sé bhilliún breise tá le curfáil don Gaeilge don Gaeltachta faoi Buiséad 55. Gur mágad ceann córa is anar é Buiséad 55 a héalach é seo Buiséad déirnach herma rialta seo don teach seoniu in éanaach le mo chomhlachaí an Tara Donnahu. Sonin sin agus ardú sé fan géad ó Buiséad na bliana seo caite, ach ní dóig gur róhasta bhaid le feachtas na Gaeilge bhíag súil gomach an rialtas ó níos olbhína a dtíobh na teanga. 3 bhilliún breise tá chu fáil do TG Cahar. Agan go mbeidh Buiséad 60 milliún acu don bhliain thuginn. Cé go bhfuil sin a bhfad níos lúna an 26 milliún breise a bhí a laragaigh TG Cahar ina nainneart ré Buiséad. Úidir Gaeilge den Agriculture Catherine Martin an tardú 60 fan chéad tá taga ar Buiséad TG Cahar do 2 bliana nuas. Níl mór an sunraí go fóil maidir le cábhail an tairgid don Gaeilge le caitheamh. Níl éonhaoinú breise le tuairt do scéimna takeíochta Gaeltachta ach tá beag an os cian 2 bhilliún breise le caitheamh ar scéimna an Gaeilge chur an cín le smóg an Gaeltacht. Tá 2 bhilliún breise le tuairt súdás na Gaeltachta chumá. Rin arlóirí airgeadais hen fion Pierce Doherty cainú géir sa dal ar an ardú 6 bhilliún a dógar an taire airgeadais Jack Chambers don Gaeilge agus don Gaeltacht sa Buiséad. Ba chóir go mbeadh isig an iar Gaeltachta nach rathú an méid sin in lech leis an aib bhilteanach ó hiú na teanga sa Gaeltacht dar le Pierce Doherty. Tá míad báirithe go dtí gin sin tún gur Buiséad fial flathúla hansa ach ní mór na féiríní hán ó thaobh na Gaeilge agus na Gaeltachta ardú súrach sprónathe go mátá san ardú 6 milliún euro ar chiiste rainn na Gaeltachta mar hampla. Tá géarchéim teanga sa Gaeltacht fé láthair, tá géarchéim tííochta sa Gaeltacht fé láthair, níl dóthain scoil na lán Gaeilge gan fé láthair chun freastal ar an éileamh thar an Gaeile dachas. Deirtar linn gur cainteoirí líomh a Gaeilge bheith go bhithe fan géad dus na harcaigh nua sa tuairbhís 5 bliain fé trocha. Ach in anóna sin ar fad níl éon chuma ar an Buiséad seo go bhfuil an rialtas darí ar fé éon cheantas na rudaí sin. De fearan na ní léon saolaíocht ná ní léon óilbhíon na buint leis an Buiséad seo hebh na teanga de, agus ní aithneoh ar an Buiséad seo go bhfuil éon frán na buint le cás na teanga.